Brush your teeth. Brush your teeth. Really clean and bright. Up and down. Up and down. Up. Nalisok. Hindi, tapos na. Isa pa. Isa pa daw, isa pa. Isa pa. Teeth. Yes, teeth. Yes, teeth. Imat na mami? Konti pa. Konti pa. Teka, hindi pa na. Ayaw na. Naubos. Hindi ka maniwala, ubos. Wow, naubos. Hindi taga ko sa Diyos. Siya naghawak. Oh, sige. Mag-brush ka, teeth. Brush mo, teeth. Brush your teeth. Brush your teeth. Hindi kamay ang ginalaw, anak. Brush your teeth. Brush your teeth. Brush your teeth. Brush your teeth. Isa lang kamay. Brush your teeth. Brush your teeth. Brush your teeth. Kamay ang ginalaw. Tinan mo gamay ang ginalaw. Makita niya kasi. Isa na lang kamay. Brush your teeth. Brush your... Malinis na. Clean na, mami. Ngipin ko. Brush your teeth. Tapos na. Finish na. Finish na. Good. Ayaw. No. Oh. No. Na. Good lang, good. Drink naman, drink. Hindi pa tapos ang pagbabrush. Kasi marunong na ako niyan. Namay na. Drink na. Drink. Hindi mag-drink lang tapos brush. Mag-drink man. Teka, andyan ako sa Diyos. Ayaw. Turo nito. Ang hindi maniwala. Pero hindi maniwala sa mami na ubos na. Ubos ko yan, mami. Kulang pa din, mami. Namay na brush. Ay, tapos na eh. Push na. Ayun lang, kung hawakan, kanina ibigay. Ano ka mag-brush? Yaya. Brush your teeth. Yaya. Brush your teeth. Brush your teeth. Ay, hindi sinishare ang toothbrush, anak. Hindi sinishare ang toothbrush. Hiram. Tama na, anak. Dito to, lagay dito. Saan to lagyan natin? Lagay dito na po. Put inside. Wow! Thank you. Oh. Ismail, anak, ha?